Psalm 78. Ä Intuition vom Assaf. Etz losit, ihr Leit, uf meini Torah. Passit etz uif uf das, wo ich dichte. Ich wott eich es idrücklichs Gleichnis verzähle, sinniere mit eich über den Sinn, wo's het. Mir kennet die Gschicht von unseren Vorfahrinnen und Vorfahren. Schon manchmal haben mir sie gehört verzählen. Mir wend sie au üsere Gofe nüt verschwiige. Und de Sebe, wo nach ihne chönd. Und sage, was Gott als do het bi üs. Wo niemand mehr da globt het. Gott het beim Jakob e Spur glät ins Leben. Und Wiesige gegeben, zum ma ihnen nachgehen. Sei sollit's an der Gofe weitergehen. Und die an ihren Gofen. Wie wollen denn die ihren Weg einmal finden? Und wissen, wie es weitergeht, wenn's niemand verzählt? Wie tätet sie schusch lehre, auf Gott zu vertrauen? Wenn's alles tätet vergessen, was Gott einisch unter eis gemacht hat? Und wenn sie sich nimmer an das könntet halten, wo Gott ihnen auftreit und gesagt hat? Die sollen nicht werden wie ihre Vorfahrinnen und Vorfahren, deibilig und bockig und wetterluinisch, gleitig parat zum Resignieren, wenn's uring wird. Also ist es der Söhn vom Ephraim gegangen, berühmt im Umgang mit Pfeil und Bogen. Wo's ernst worden ist, sind sie davon gesäckelt. So haben sie nicht gehalten an Band mit Gott und haben nicht nach seiner Torah gelebt. Und alles vergessen, wo Gott für sie getan hat. Und was mit eigenen Augen gesehen haben. All die Wunder im Land von Ägypten. Das Meer, wo Gott teilt hat, damit sie könnt durchlaufen. Und das aufgestaute Wasser, hoch wie ein Damm. Und wie Gott sie gelotst hat, am Tag mit den Wolken und Nacht mit dem Schein von einem Fier. Gott hat in der Wüste den Felsen gespaltet, zum ihnen zu trinken geben aus der Tiefe. Bech hat Gott rausgeholt aus den Stein, hat Wasser fliessen wie ein Haufen Fliss. Und sie haben weitergemacht im alten Tramp, wie wenn nichts gesehen wär. Und haben rebelliert in der Wüste gegen den Höchst. Haben Gott auf die Probe gestellt, ohne Hemmung. Und das Essen verlangt, nach ihren Gelüst. Wie Spatzen haben sie gesödert. Kann uns denn der da oben den Tischenart nicht decken? Da in der Wüste. Gott hat doch euch den Fels gespalten. Das Wasser gekommen ist, wie von einem Bach. Kann Gott seinem Volk denn nicht euch nur Brot geben? Und Fleisch, bis es genug hat? Wo Gott das gehört hat, hat's ihn grad mege. Eine Wut hat Gott packt gegen Jakob. Ertäubt ist Gott gegen Israel, weil's ihre nicht gläubt und ihrer Liebe nicht vertraut haben. Da hat Gott allen Wolken befohlen. Sie sollen die Tür zum Himmel auftun. Dann hat's Gott regnen lassen, Brot aus dem Himmel. Korn aus dem Himmel haben sie gegessen. Was für ein Wunder! Menschen haben das Brot von den Engeln gegessen. Und alle haben genug davon bekommen. Dann hat Gott De Luft vom Oste la cho. Und eui no da vom Siede la blase. Und het's wieder la regne. Dermal aber Fleisch. Vegu wie Sand am Meer. Zmitzt inne ins Lager het Gott's la fliege. Ringsum um Zelt. Und alle hen kenne gnug essen. So het Gott ihnen den Wunsch erfüllt. Und die Sebe, all noch mit dem Fleisch zwitschgete Zähne, haben all noch reklamiert. Da ist aber zu viel gsehn für Gott. Der Verrückte ist Gott auf die Stechste los und hat sie niedergeschlagen. Sie haben aber wieder nicht gelehrt von dem, haben weitergemacht im alten Tramp und haben den Wunder immer noch nicht truit. Drum hat Gott ihre Tage ohne Sinn la vergehen. Und ihre Jahre sind gsi wie verstehrt. Erst, wo's de bei meich verreblet sind, haben sie wieder angefangen, nach Gott zu fragen. Und sind Gott gu suchen. Da ist es ihnen nach dies nach wieder in sie gekommen, dass man sie könnt verlassen auf Gott. Und Gott sie auch gerettet hat, schon ade. Dann sollen sie Gott go hofieren mit schönen Worten und haben Gott das Blau vom Himmel versprochen. Das Herz ist aber gar nicht dabei gewesen. So haben Gott noch nie Treue gehalten. Aber Gott, in ihrem grossen Verbarmen, hat alles vergeben und nie etwas nachgetragen. Gott hat sie ja können vernichten, hat aber seiner Wut nicht nachgegeben und gesehen, dass sie ja nur Fleisch sind und nur ein Huich, wo verschwindet und nimmer kann zurückkommen. Wie manchmal haben sie gebacket in der Wüste und haben Gott gekränkt in der Wildnis. Wädli haben sie Gott wieder auf die Probe gestellt und haben Gott die Liebe also schwer gemacht. Ausgerechnet sie, wo Gott erlöst hat, sie haben seine Zeichen vergessen von dortsmal, wo Gott sie befreit hat zu Ägypten. Wo sie pfneschget haben unter den Fuchteln. Da sind doch grosse Wunder passiert. Die Fliss, die hat Gott in Blutström verwandelt und ihre Bäche ungenießbar gemacht und Mucken und Brämen geschickt, wo sie stechen und frisch, wo alles versiecht haben. An ihren Ernte hat Gott die Heustaffel genommen. Der ganze Fleiss haben die ihnen weggefressen. Die Reben hat Gott mit Hagel verschlagen und die Mullbeifeigen mit Frost. Aus Fech ist unter dem Hagel gestorben und ihre Herde unter dem Blitz. Und da hat Gott seiner Wut nachgegeben, hat Angst und Schrecken über sie gelehrt und Unheilsboten in Scharen. Jetzt hat Gott sie nimmer verschont vor dem Tod und ihres Leben der Pestilenz übergeben. Durch einen einzigen Schlag hat's die Erstgeburt bereicht. Da endlich hat das Volk können gehen. Wie Schöf an seiner Hand. Gott hat sie geführt durch die Wüste wie eine Herde. Sicher und ohne Verklopfen. Das Meer hat grad ihren Find verschluckt. Gott hat sie ankommen im heiligen Land. Beim Beck, wo Gott zu seinem Eigentum gemacht hat. Die anderen Völker hat Gott verjeucht und hat ihnen andere Grenzen gegeben. So aber hat Gott ein Daheim geschenkt. Und noch einisch haben sie beckelt und haben Gott wieder auf die Probe gestellt. Haben Gottes Vorschriften nicht wollen halten. Wie ihre Mütter und Väter Hend sie Gott verrate. In ihrer Schwäche sind sie von Gott abgfallen und fremde Getter nachegeloffe. Das het Gott troffe, verletzt und beleidiget. Dürrenand bracht het's Gott bis z'Innescht ini. Und do isch es Gott vertlädet. Vo Silo isch der davon aus sim Zelt, wo Gott gha het zum daheim seh onder de Mensche. Gott het sini Macht in d'Gfangenschaft gegeben. Sin Glanz in d'Händ vo de Find. Gott het ihres Volk am Schwert überla. So isch sie beizig gsi gege die Eignige. Die junge Manne het s'Fier verbrennt und in Bret isch nimme gsungen worden. Und d'Geistliche hend's einfach abbekackt. Irne Wittfreie isch's Bäge vergangen. Und do, auf z'Mal isch Gott vertwachet. Ase wie ein Kriege nach einer Rausch. Und hat seine Find von Hönne vertwütscht. Auf ihrer Flucht, zu ihrer Schand für alle Zeit. Dann hat Gott am Josef sein Stamm nicht genommen. Auch der vom Ephraim hat Gott nicht wollen. Dafür der Juda, der hat Gott gewollt. Und der Zion sin Beck noch unter dem Himmel. Der het Gott eis eis Heiligtum buie. So sicher wie d'Erde eister und ewig. Der het Gott den David zu ihrem Frind gewählt. Sie hat ihns geholt auf dem Feld von seiner Herde. Zu ihrem Volk Israel go weide, ihres Eigentum. Das hat Gott uns la, aufrichtig und drei, sieberli und mit Liebe. Ja, da ist wahr. Ja, ase isch es. Und gleich sind sie wieder von Gott weg und hend Gott stohlen und nochmal nach Gott gefragt. Da hat Gott die Prophetinnen und Propheten zu ihnen geschickt, zum sie go holen, zurück auf Gottes Weg. Sie haben aber nicht gelost auf ihre Stimme, haben davon gejagt und det in ihrem Trotz. Weil's eister hat so sollen weiters gehen. In ihrem Tramp, nach ihrem Strich. Da hat Gott einen anderen Ausweg gesucht. Ins Sägefleisch hat Gott sich geschnitten. Sein Heiligtum hat Gott kaputt machen lassen. Ist selber mit seinen Leuten ins Exil. Weit fort vom Ort von seiner Ruhe. Im versprochenen Land. Nicht nur 40 Jahre, sind 70 gsi, wo sie müssen plangen zum Heimgehen. Erst dann sind's nachgekommen, was für nach Nords Gott schon eister hat mit ihnen. Sie haben probiert, Gott zur Seite zu stehen. Mit Schaffen und Buien am Heiligtum. Daheime auf dem Zion. Und gleich haben sie immer noch nicht verstanden, was Gott mit dieser Welt hat wollen. Da ist Gott ganz ordentlich zum Tempel aus. Auf die Strasse und in die Häuser zum einfachen Volk. Land auf und Land ab. Seine verjeuchten und verirrten Schäfe. Selber suchen, so wie ein Hirt. Gott ist als Vater im Sohn selber neu. Und auf und Trost und davon ist von daheim. Und da, wo er der Räuber in die Finger geraten ist, hat Gott ihn verbunden und selber gepflegt. Gott ist an der Freie nicht einfach vorbei, hat gelost, was sie gesagt und gefragt haben. Hat Antworten gegeben, wie an den Mannen. Und auch die Fremden hat Gott nicht ausser Acht gelassen. Allen hat Gott in die Augen geschaut. Aber summ hen d'Wort nit vertreit, wo aus de Äuge von Gott glichtet het. Die hen de gruisige Picke uf Gott gha und zunenand gseit: Wo chämti mir ane, wenn Gott wie epper vo is da uf de Erde tät umeläufe? Aber gnau da het Gott welle. Ase da see bi üs, wie nöbet vo üs. Dass Gott und Mensch wieder kann eins seh. Und dann auch die Schwarze und Weiße, die Arme und Reiche, die Starke und Schwache. Drum hat Gott den Preis auch zahlt dafür. Sterben und dann auferstehen für den Frieden. Für den Shalom von Himmel und Erde. Und mir, 2000 Jahr später? Mir tanzit no immer ums goldige Kalb und kämpfit no immer um die ersten Plätz und zankit, wer Recht het oder wer nit. Hem mer de gar nit verstande vom Leide vo Gott a isere Welt? Simmer wie isi Mietere und Vättere blind für alles Nie, wo angefangen hat mit den jiddisch-christlichen Traditionen? Wo isch da no Hoffnig z'metzt unter üs? Bi Gott, wo trotzdem neben üs hergeht. Auferstanden hat Gott widerstanden üserem Trump. Hat angefangen pflüge tief an der Basis. Und alles geht, z'onderischt z'obischt Uni und z'obischt z'onderischt Abi. Da, luegit, ase isch es mit minnere Torah.